asenge ntoye kwa yeyo ya terubia na ne kwa yenero kitoganyera netie e family e korogunganya teki church kwaya aya more tayare njuwa ngoige riwi baba mwana ole e family ego chaka na bora nyana trakende kitogwa tiri baba ya teki karibu ane kwa yende ya igira abe koreta eri boti nga ya igira Ewe kifo, na watu tesa
mana asengencho kwayeyo asengencho bana efamilia ikiaya abatware wancha bato igorero mokutano erinde program yekoliare chake yo to igorero mokutano gato kwa John Rasugu kwa family John Rasugu kwa family kaya rete ko je ko mo sangrikano ona utanga so ochen awa ngina redis moko endo enkele horario mukwa abangina jere ro osio gocho na baraka ayomberi umuchinoro wochen yole ndo tumana bono tuabate bikisi muganda kwa karibu Jamano munyakerogo asoko ngali bageri mbali gani asomo chikwa demba asetoko enya oyo minto ba sibika nyangara omongi no minto yonko muruko omongi na wasababu kanye nero romana stole na totwaro monyega watakokorera mwaye na baba oyo taiyo bwana twasiririe babondo kabere twatigaire bono na tokali kujutigara chinda kana kabisa aba kiraiga gonko baarigania nasi babaariganirie munyare kusindikiza omongino yo mito anyare kuira na seriroba kende ngeli twale gokora onyengo kora twale na Nyasaye kanga tachieti ikiagera abana bakorire gasi enkongu na indenda abairane ngambia mono abana bane bakorire gasi engia Nyasaye umanyite na inde Nyasaye urayanie obuya bwensi abana bande balende korunka balende omongina n'ekingulu ky'igoro na bali abamade bararolire muna abana balendire omongina nabo baratebe nga kweli mongina oyo nalenda obuya nese ngejere nga nokoraki ese karo Nyasaye abangite rituko lyabo mpaka ogende bono ochire kende ngeri ngochikomenta tatiganda atebe nga mbuya mono naende mwaikira musutie mwaliganiri baka lituko baka chinsa cy'omwezi mbuya mono abantu bambito omwale gocha ano omuliro okolerwa tali nkalya naende omuliro oyo norolete climax no ano anene kabisa ogocha ikaransa ibirugo bire binge ikaransa otegerere naende kawanse mikutano moja mbili tatu ikilo kutwala kwa saba utageta masikani yakerenge cho ndo utwala masikani onye toka na kuamba naende maake umukwani au kwani mbuya mono kuba se family batwarigani para tokorangeria omwalimu omukatist aigore omukutano erinde chi program chinde chigenderero omwalimu karibu mwalimu omukatist karibu omwalimu omukatist karibu yabona sana ase ndibaga abaminto benka yomuwaka atemba abasana baitwa chegaira asengenjo yomoyega bokomwanya oyo minto twasika tigamba kwani nabo tokareiga byamono denga teko mwega mono n'abaminto bakwanire twachire lituko lya lero asengenjo yesere yoyo minto pasika na pasika n'omongera tumanyite buya nakialenga okola emirimo yaye naona asega nse yenjo yakayakoriki nakialenga okola emirimo yaye igasero lituko lya lero wetera asengenjo lero lyali ngokora
nene oto samu moyoye obo motoereru ama kweli haya na wanaita toka sama maliko toka kwa kama kuetera ama kweli na watu wanatu mwakali na kali omuntu yamana alingo olengo umwaka amano mwinoye aseke nyogenteiga amba swango ya kisawari ebana leta ko sabe libiti kiwango ya kisawari bali ko lina gari yani bali ko kumeka pesa yao lakini kiwango la gari deons bago tene na gari ya ko baita itukerimo bakabanga bali kisawari bakaumire gari yani probox ko ayo tene dia baru mwaka na mwana wateja no mwinoye ekere ayo tene dia bakasoime kubago basoime bakanyora gari magega ebiro gari magega egetono ngero mundu kwete bakamanya watayo mundu lero ngo mondera bana ndwata kawenda toiki so egero mundu mondera goyo na betro kwa somi ko wase egetabu kia Saburi ya -9 na kiko kwana kosa. Saburi 49 tusome komi wa 14. Ekato meta so ko wenze twensingo kutore. No ndete na na mora kama makweli. Makweli no ngala kwelise no koraki ko ikato ikere. Onya ikere leo ndo basika mambilinche gosenaye. Lokale wa moto legaiga titukoli ala kwa legaiga na senge njo na tunege nyolyo aso mo waito ekia mane gato so mama likande awo travinga na Yesu Kristo awo chanwa aya so mo saraba na kema wale kina sekete inga akamanya na wakungu bana wange wakungu wa so ko mulira bakanya Yesu arosire bakanya Yesu itirwe bakachana kolera lakini ege ndongere Yesu Kristo kwa daja akawatenga na wakungu wa Yerusalemu takonderenche era limwe ka wanyana mara baino nentwe abami ka watwatira somo sangana noira twatire yone ekiorogeryo nentwe go toyuya ngali tukerimo kusema pia kusema nentumbura atole na kia matanga ara chikoba na kia matanga na ara chikoba usobo mwagane ndaira toka ndo na ari na ikire sabuni na kia bwana uso sabuni 49 ikomego de 14. Bonsi nigo amanyete nganonya n'abantu abang'aini ngokwa bale bonsi nigo amanyete ng'anaki ngokwa bale neba n'abantu abang'aini neba n'abaliri nabo igo n'abari abaliri n'amachara ibyo batiga abantu abao bakoira kinibo kyabo engana ya Nyasaye Olenga yana lete ko mungejo na twensi ya batore ya tumanya ngo kutore neli ndo mito echande ya sese yega twatira abana bamwe bakwe bagari kolira yo asitinga chinyinge aseme chere menge okana rumonto ekara meta so ngo wensango yera abantu tali ngo tanga abantu na singa yao montari ko ngo ke yoro ni gamanyete montari ko ngo ke yoro na kwenda ngero de hiyo lakini umaraji hao tena bonsi mbamanyete ngambako ne bana abantu abangaini ne bana abantu abali ne bana abantu bali amachara bosi mo kubali igega garenge to si obama to boito na bantu ege to aso boito wense to kanya na bosi bitoneta manara ne bitongo benya sa ege to si kogenda tole ege to ako to kutomo bwana ta Kristo ya to sabe ase ni tanya tata no mwana mo mtakatifu omuya tata Nyasaye yabona senge njo yawao yabona ikyaya wa pekire mando yega nakeye matwakire ya senta ya baminto nakeye matwakire asomo yoyo minto pasika nibatoba sawa obotwaero wao asomo yoyo yega nakeye mando leo segera asoyendera egendre silo buiwao tegwa malika mateno abera batosegeta asomo boito ngatwaye si abatore ke to yarigani ekyatwa singo kutole makweli nato banyererete twale ngo sabanga otondo chingoro cheto chikomanye eketola ale tukobwenerete ngo to sabayon siwetra Kristo Yesu Mungu ito aseta ya tata no mwana wa mtakatifu amina ya mwana
mwana omwalimu ase marika y'amachani kwarure wano ekero twariganiwe n'ing'ana rya Nyasaye batware gusaba ng'a omong'ina Priska oyoroe omong'ina omwabo Pasifika aiche on behalf ye family erinde nere arero omong'ina omwabo olwororo abwati bwina Nyakundi erinde tumanya kagenda ebintu bindi. Yamanatiriza abakwani limwenzi balimu akireko banje butwakole buli muntu intemana bukana batusina makompo ndaleka muntu mito utegali ngumuya akang'alirani bona paka bona obwanje ni bwaye timanye tiwozeka agenda nabarobubani wozeka ntira boke bakabona ogonyi bwite ng'ankulu ng'atara mabutinga ekekogero ntigiriri bwabulina naigari bono ng'atinkoba bono nchandigiti abana bane tari ngenda abalimi abo barandende atenge ntibarendire omuntu minto ngendo ariko akondangirira omuntu nagira murangirira omuntu wanakera ngonyora ng'ukiri ntigire tindo tinga iragendesa kali ntani nene arayan adentari koyan abana bande gati mwakorire paka bukira mwanye igirira bona gati mogendera asipensi abana bane gati ngwata magomba manasi muri ko cyakira buna mwaga cyari tikurinda umuntu paka mwamoreti yire bona rwanye rutinga manya gukwana tutione tolodi ni morande tenigenda abalimi tulenganya kakimbiya mono ingwa tyande ndabateri byayambiya mono sana ati balimu ndi mwaje n'abagenderera sebuja naira n'ibingambiya mono muyamono Nyakundi nyabanga aya mbiya mono naende nabotogogete ekiara Nyasaye bwanchire omong'ina orarire chingaki chia Nyasaye buno obwanje kwaye kore inchibu na moi wa Nyakundi oyo nyabaga noyo mwaba atemba seitekara abe atogitutu chache manga no seito lakini aigainka bono na inche nabona areko igari bageri batebya baminto twensinga tigatwanjirane tikaba twanjiranire egere twatjust tunyare kwere manga ntumenye bira omong'ina naende ntwegenete ng'a gwethira samariko emambia yemo naende Nyasaye noiranie oboruti bwaye egere tonyore ribaga riokororana nere kiagera twegenete ng'a tokona gokora ense eye Nyasaye atobwatesie tuyakore ase omorembe oria orache kogera tororane n'omong'ina ominto Pasifika bono korwa seito chache kiagera aigerenka nabo twarora ng'a tubera no twabereire korwa Nairobi musibatina ekigo kiaye kebanda twasiranire buya iwanyegenete ng'a igo twaroreire obwanchani bwogokumia ase eng'encho yokobwatana n'omosigo oyo omong'ina ominto moyare lakini gara omorosu sana taikonyara gotara igagotarera ebinto binde igo bikomokonya otenena igo tare konyara goika lakini twaika n'omusubati ominto omonene okorugutina n'omomura ominto omonene bono oro ogwaro naigete gotonyora
taiyo na intwe wano mumuro mintu tole nero monene gakoro kumumanyi kwenye mbara ikase kebanda senjo na ikagutangana na tabuli bageri na handa senjo je bilengo bielire tutamanyeri na panjenare kuirali bagerio ko ba tebenga ahuna butole na bago kera abago kikulingana nimero belia ino na bomo ko bali baga mbiamono wanataka kore ni abami to twensi na bali tole moyo kurwa se kitabu kia Isaya 26 kifungu kia 19 mogenzome egere na inje inyisa mekenga message ya soire ase chinkoro chia abana ba minto na abana babasiko minto amona abamborezaji bonzi. Isaya 26:19 ngorwero koremia ingano ano mwana minto basiko ralire imambye yemo ngatorane naende abantu balino bakwete mbabe moyo naende emirire yabo akwete neboke inwe abuomolaire asamaroime woka mutere no muboko remia lime lyao nigo liro lirabu liroba ndibalirane abakwete ndibaliranie abakwete ingana ya Nyasaye biamono ekina kike fungo nare korwa nganonye umwana minto pasi koralire emambye yemo naende ngarulira baime na bali ba minto bonsi ngabantu baito bakure nono mugaka temba mongina nyambusi mugako kebiro mugaka nyabaga waro minto emambye yemo bakoreki mbabo kenaende ikiara yesara iranie obogoti bwaye nane na rubate kebungo kya makweli ayigore chimbera chonsi abaminto naende ngatorwa naende mbiamono na Nyasaye senimono ababa bakwanire mona asenyo bara efamily bana ariko sabanga go chiande gatiga yera benga nebi bitamora akwe akini nende kibare family bako biba bana igatako wenda asenyo asenyo yaro muna momanyete titoriko gande binyoro igotoka nda muna kikanisa anya go tenene kurwabo nabo oja otenene kanisa iwa watenene kenyoro enaro sabanga onde wensi kunyaronge Catholic Church aiche asomo muna basirikare go siriki yaronge Catholic Church Ndiyamora abangi ba Nyasaye ndiyamore one ndongo kora ditanga ni gongo da saba tumanya ko ukwana mangana de uselima asiri ya tata yo mwana yo mwana mtakatifu amina tusabe tata Nyasaye roro mukiuyo onywagate obereange onjukanya malaika buronge aunjukane kre utukuno mugaso egere tata Nyasaye basergiyo mu bibiri cyo kunyara gujoro tata Nyasaye romo yo nyarje kurara abana atigina abajukuro wansi baga teguja sama ukao orokere byo buronge oba obushyanje takoera uyitira so mungu Yesu Kristo mutuye tata mwana mtakatifu amina njege ndonare wateba na wateba ngomo na pasika ngomo nyole ngomo kwa mwasi kanisa na rengo makomwa se kanisa na inga rengo mororo je ni ayoroje kanisa yete yare na bua yega domaite munarkinete mumaite munarkinete ga abantu bali angamba ngo munarkinete baroje munarkinete abana baye bono kuna yaikeira yabakari kanisa ege korera igare korra muntu bwe kanisa pa korranga oroni Nyasaye nume sasira ma abateti koronga ila igocha paka diara iyo gobo kabacha kumina oyotwa kanga ila kuwa lakini ila nume sasira yogo
nabali ko no mo Kristo mwaro ekera kali ucha ika ogoka utwara mo ingabana ba yakira senka twara beganda se kanisa muna baba disete mobe se kanisa bonsi na libara wenene ko babantu barabarungi kingo kwana mangi tatikanati gara abantu bomo jyo basika abana baye na bachukuru baye batoke kanisa elinde ekanisa ibarere muna yarere to mu yo kama kweli miyamono muyamono ko bwatia inya ibuta estie nero yakirishwe ntoyomo eningo sabange karogo ja ira kinsa chinke rinde to ikirana ya ibuta onya ibute wacha watu wanasoma mara miche lakini nataka kukuhusia iwe na tabia njema. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Rambarambi cha ikire iga teni Disemba otoka shilingi 200 ala Disemba 200 miyamono sana sana unamulika familia ya ibuta bakwani kwa kire no nyense sarigitego anja narota banga pora bantu benka mu kiwatemba wa manoto atudiro mungina gwengejo mungino wata maskani aya gwate nara twale ko aniria bana baye bakine no morembo li mungina gwate naende nkagirite ngambe bangete ndiyabare asai na bakonye bamenye me kanisa nina korenga ndo yo ndati kiro kanyati kiro tewa akina ro kwa na mange yenya sasa nyenke muyamono yanaro sabanga bali mwakolie ko bwansere beri ya moino akimwayere oke rinde tokoje chinsa ko bwake litiwo STA litiwo onde bwasiora onya litiwo tayo tuachire nyamoteneni nano mwenye Kenya na wao tena tia kaida simana no monto bwe kanisa abakanyana kwa kirisire ekenyoro use kanisa yamotenene na nje kwani hapa ni kanisa yetu ya Nyamutenene Katoliki otwaletire pole asenkeye mongina pasifika ndo manyete na indengo ja twalenga twamusabira Nyasaye tiga mubika saga yo moyoye ni amate aya tigire maega elinde Nyasaye abarae asubimo bwa kiralituko pia mama muyamana oingo Nyamutenene Katoliki yakwaro onde bwasikoro yakwaro anya korudia kwaro onde tayo tuachire endoro estie endoro ekenyoro ana tuwasala ngakwa naji ko buja kwa yense ora nanga yaikire ale barande serio ana na nyaroge ekwaya kotoka iga enya manyara riba bariyino na inwe hotel ekara ndete ko hayo gotoka na na yo Sama sawat ya dia ya mawa. Sawat.
ahora oye yango yo ya kama ya kabiri baga kubesani yanga tenene elinde ari kubaza sana ya bantu besani ba abakwani limbi ya mole na nyendo ya bokong agoto goitaba njenko ira pole sana njengo rwesani ngonkoro ku Livingstone tem yanjongi na tata nyakundi na bama oyo sirire mbwa mwao oyo ralire no mumino ya sana kaitu are kanyoro na nyero ko kongo jise itoma ta na bago jijana bago jijana nko abana bo aye nko basabera nyasara ikinguru somera yubu 41 ibungo 10 ako endelea koligi yango teba umuntu nabara igamba tukala komenye esense ina yubu 10 ibungo 5 Nta que toka somera Isaya 41 ibungo 10 Isaya 41 ikomi yabatebaya asayo timoyoka njeni wende amona imwe timoichana njeni nje nyasawino imba weke kimburu imba konye imba sire nokoboko gwokoryo kuwaborunge bwane ringana lya nyasaye wanongodera umomino ya namatukaya abalire naraya atari gwetania metienyi yaye umwakoye namatukaya iwa bono narararete ntokumanya buna bakwanete na nyasaye igo togosaba abana baye nyasaye tigabalinda ababwata koboko mwakole tomokisana asoko oko rwali mamomino nani abigwenene tabana nabo mugwenete mwakonya abaigoliyo igo bono mwiyamono nandi nkobairaniria abana baye nyasaye tiga ababwate nokoboko kwao kwaye mwiyamono bono kayo yakoyo gukwana korwa sesan hituko kwaya orango gwanga akarituko kwaya kisa kwa bwateranitire kwaya tata no para wanga ke ndeto tera chinsa tora bali kwaya kinyinge ko wa chinkwana karibu litugo Say,
abageni togendete ko bakaru nakero mogeni eibunga no yobuye nyenchare oyo chagaiga igo abageni karibu naende eibwe ntobaroche mwezi ekitogendete ase nyoro etwasabe nga lyakwara kwaya
kwaye kunya kwarigan to galo maganara kwa tabeje oitoide etage kaiga erinde korkoga tabeje Biyamana nanche abalayi b'omulegoyo ase okongani bageri ganero yo minto yo leino kurara enkaya tata mwensi abana b'omungino minto rarire nanche nakire kowana inwe tolereamo egera totindekeamo makweli aikire kinga kieki niga atorosirie talinga nataliyo atorosirie egekogerarire abantu baito bonsi abantu abanene bali batomanyete bali twamanyete baarire bona abantu twatigaire tokona kubora ningo oliningo lakini ekinga tikyabeirebo nekere kyabeirebo nigo togosaba Nyasaye kere tuli moyo ona butotambukire ebigocha kurende kuri agwikere igo lyagwikere ono omungino minto orarire okwara sugu mwensi abamurenka atebire pole onya intwe ko rumate amatangane narengo murumboni mumbwalia mukamo murani ndimo mwadwerete Nairobi no twabuta twarora ntwa abandi tigatotiga otocha twakira kene ngeyo twaja bakobana boja batebania la pole no tole nkobo katole nande tigatomoliga tigatwancha nekere tole no abai wabane bonsi babera chinse mochionsi sibana korora nabandi nabarora bonsi abamura nabarora tigata tabe amoneine nchea samarieta igokoro kwa nyambeche kuna kwa bugori okeko kwatora bwao igo ole buomara omaro mwabatemba ntuba kamiyete obango no tomiyete nene ntuba nkete inwe na imutu wanje byamana asali mariko babataya ili kwenye limo pauda gukwana abatebanga nini no sibole wakora kende gyonsi kwenda no sibolo ebyonda akora ngo byabe mbinkonya nini no sibole o sibolo ko liyali gyo sibole ngamo sibole kibora abakonye taikirento igona yakuye korete nini na kwere Nyakundi Mumai Kaburi Nabarori nomora Gata benengwe omuswati omintokina onyene bijaya nanga wako na kina kweka woro rede teyo tanga saba konye wana bane na baminto tirata benengwe nero tinjwa omuswati omindate nchobwa omuswati Otoake huyo waka Yamano asenjo kisa chikwana bwabo byakwara last year tatero gukora ebatuwe na master guide nyacheki
ama na nyamuya nyachaki STA ekung'anya toko gaseki kwaya erinde togenda saba hii tisa nchito gwaterania. Karibu. Amani
lia kworo twatebanga Master Right Nyacheki nawe sabanga na imoji motwa etawa kwa watuwe nyamuya Nyacheki STN nawo atato yokora ntanyare abasta asokorera ensema kanisa ekiara kiwani tiko wajitari na walicha karibu Minde no nya tola sobo kongo aseri yiri yanko bakwani mbiya mole abato igwete bona baba na igwete ora eye ko kunya cheki Master Guide no bali nya check station ase Pastor David Mumanyi abakora emirimo bona ntum Pastor David Mumanyi tu atiri usibano bona nere ko bawo tera oyungama ngaki itinga kitu igi no ano yo taiwa soma taroti pataliwi maisha ya dunia hii yanapita kama upepo ni ya usumbuko na huzuni tele mwishowe mavumbini tunaleta maisha ya dunia hii yanapita upesi kama upepo ni ya usumbuko na huzuni tele mwishowe mavumbini tunaleta kwa neno umevumilia mawazo yangu
chinsa chigotomiokia ande karakende turamasa kuumerana totuomane wanaro sabanga chikwana chikorekeraho ekinde chitigarete abatokonyora liba gatochimigererie ana aseng'encho tochiekera amang'ana chikwayo atwaro sabanga donesa owoge from Nairobi asetoroti na umoyo wagosiriki abatiguna Pastor Tepti Momanyi Ojwai achamo na Josphat Pastor awo baiche bakore program yawa erinde togende asaba hivi mbaa karibu watranya uamino asenge chinsa abana b'Nyasaye nonye turasamba be urumukwano ndatebire tigamba kwa nimbiye muri mwensi nchinkuru kwa Murandi Ben Obuoge Murandi Odorothy no mwako yana abana baye abo bagosasime kanisa senkora ndi kanisa ya Karenga Chasigie abandi go bari nchira gocha. I know we have a lot of members from that church nganchire munyakoroga so bwango mono na narode nainde murayone noara kurwase a field pastor I had not recognized that you had come nganchire ndete kanisa amtoto na borogo twa kwibichega timbati mangana nangu kwana ilinde tumanya kuisaransa. Members from Karengata kindly come forward. Walimoikire na manyira bange mbalinchira doro tuno mwagakoye na bana kwaya bare ibona ne kwaya byorenchira onye mwaikire. I don't know exactly where you are seated nyemora nchuocha. We could also appreciate if all of you can come nyekoranga ilinde toroka neiga nyuma ya yankwa nengana yamo nsabe ilinde misaransi. Asenyencho kwa bande basikirake ndabanda tabata bana Nyasaye mwegenwa mwamino yobuna rwara kwa Nairobi. We were aware mbiya mono asimincha balia mwaterane family ya kubasabira na kubatarira chimekichiria barwato bokom ukurwa n'umumina umwabo ndabanda tabata bana bali turatugwata wele baito bale moyo nyoko gwade chinguru kawa abugo sinu cyasabo iboli. I learned kurwa se family ye ngatinga geti bada abana mbaro banjita abana bawo namonye nabo iboli nababo nato abazana